They are prepared to dismiss all this progress because it does not serve their narrative of a failed state. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi eli lizwe lithe chu liguquka ngokumandla ukuba libe ngcono. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uqinisekile ukuba udanyacimi wombane angasombululeka kwinyanga nje ezintandathu ukuba iliqela lingaphatha emva konyulo. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi eli lizwe lithe chu liguquka ngokumandla ukuba libe ngcono. Umongameli bephendula amaqela aphikisayo kwintetho yenze eParlamente kuLwesine weveki ephelileyo. Umongameli Ramaphosa uthena kubeni kukuninzi okwenziweyo ukususela ngo-1994 kukho abo athe abafuni ukuvuma ukuba zikhona inguqu ezenziweyo kweli. Intetho yokuvula iParlamente kamongameli isona ngamafuphi ihlaziywa ngokuhlaziywa susela kuyenza kwakhe. Uqala ngoLwesibini izolo onke mamele icakacho amaqela aphikisayo inikwe ithuba lokuba zityandigila ngayo. And as they say in the classic, die hoogste boom vangt die meeste wind. And yes, and I know I will also catch the fiercest wind, but I catch it on behalf of the people of South Africa. That I do. Umongameli uthi nangona zikhona inguqu kweli kukho abo benza ingathi akwenzeka nganto. They are prepared to dismiss all this progress because it does not serve their narrative of a failed state. It does not serve their political aspirations, and it does not serve their narrow interests. They do not want a national democratic society. They want to preserve racial privilege and to reverse the fundamental social and economic transformation that is taking place. Ezigomba isifuba umongameli wazise ngendwendwe zakhe nezilulutsha luseze ngobuso isithi abanye kulomlitsela nomthinjana zinjineli amapolisa nabaqhubi benqwelomoya aba athi xa ebabiza ngothi tswalo. We need to celebrate the fact that young people, yes, like Tintswalo, have had opportunities that were never available before. But we also need to recognize, as we did in the State of the Nation address, that young people like Tintswalo still have many challenges. Despite everything we have achieved, many South Africans, young and old, are concerned about the state of affairs in our nation, and rightly so. Phakathi kwezinye izinto ezizuzwe leli uthe ligalelo elidlalwa leli lomdibaniso ukuthetha igameni lamaPalestina isithi lo gama exhalabile ngemeko yabantu eGaza kodwa uchwayitile xa ebona inzame zeli zichazwa nangamanye amazwe ehlabathi. Inkokheli yombutho i-EFF iqinisekile ukuba udanyacimi wombane angasombululeka kwinyanga nje ezintandathu ukuba nje umbutho wakhe ungakurhulumente emva konyulo. Malema uthi kufanele ukuqeshwa abantu abanezakhono ezigqithisileyo ukusombulula le ntsindabadala yombane. I-EFF ibithetha noNondaba namhlanje emva kokuphehlelela umqulu wezithembiso wonyulo phantsi komgomo othi our land and jobs now, stop load shedding. Baza kuzijula ijacu kwaye bazibophelele. Umbutho we-EFF uthi ubekhe nje wangena kwizakhiwo zomdibaniso oyena nqontsonqa wabo iya kuba kusombulula intsumantsumane yocimicimi wombane ngokukhawuleza ukumandla. Load shedding can end in 6 months. Brian Molefe is waiting, ready. Mashela Koko is waiting, ready. And many other professionals, including the current CEO, by the way, of Eskom. Umalema umentla ekhusela ngako konke isithembiso salombutho sokunika abo bangaphangeliyo nabophumelele ibanga lematric isibonelelo sewaka amawaka amathathu kwabo banezidanga kwanamawaka amane kwabo banezidanga ze-honors. Uqhube ngelithi lo mbutho akazinanto intsha kodwa uza kongeza nje kwisibonelelo ebebesele besifumana kakade abantu abangasebenziyo. Why would you say you'll give graduates money? Where will the money come from? They are giving graduates money now. What do you say? Graduates
with no source of income and no employment are given 350. There is a doctor somewhere who's called an unemployed doctor who gets 350. Why are you doing that to kids? Umalema wongeze ngelithi amalungu EFF afuna ukuba ngamalungu eParlamente kwakufuneka abe ngumgangatho ophezulu. EFF ke ngoku iza kuqala ukuphehlelela imiqulu yezithembiso yonyulo kumaphondo ukuqala kule nyanga izayo. Ulawulo lwe-ANC kuzwelonke kunye nolawulo lwe-DA eNtshona Koloni lusesichengeni nanjengoko amaqela amancinci ejonge ukuphungula kwinkxaso yala maqela amabini. Kumaphondo afana neli laseGauteng, KwaZulu-Natal naseFreystata akho siqiniseko sokuba i-ANC ingaphumelela ngesininzi. Ngo-2019 i-ANC yaphumelela iphondo laseGauteng ibambelele ngamazinyo, ukanti ne-DA nayo ijongene nomngeni kwiphondo laseNtshona Koloni. Amaqembu azopolitiki azobencedisana kakhulu kulelu khetho likazwelonke kanye nawesifundazwe, kakhulukazi esifundazweni saKwaZulu-Natal, eWestern Cape, eseGauteng kanye naseFree State. Umholi we-ANC esifundazweni saseGauteng uthi labo abagaqeli lesifundazwe kumele bebheke kahle ngoba i-ANC angeke nje isidedele lesifundazwe. Where we stand now, comrades, all the political parties that they think that they can win Gauteng, we have only one message and one message: bring it on. Iqembu elisha lezepolitiki umkhonto wesizwe eliholwa ngumongameli we-ANC kanye nolwengumongameli wezwe uJacob Zuma lidale izinkinga ezinkulu kwi-IFP kanye ne-EFF esifundazweni saKwaZulu-Natal. Baphinde futhi bedle kakhulu nakwiqembu elibusayo i-ANC. Zokwenze ibukwayo emakhaya lapho esihlala khona sizoqhubela amafemu ayokwakhiwa khona. Umholi we-IFP esifundazweni saKwaZulu-Natal uThamintuli ogaqele ukusiphatha lesifundazwe njengondunankulu uthi abayesabi MK bona. Lapha KwaZulu-Natal sinofakazi ophathekayo bokuthi abantu bayaseseka njengeqembu le-IFP. Ezibovu zona eziholwa uJulius Malema ezenza kahle ngokhetho lika-2019 esifundazweni saKwaZulu-Natal uthi izibalo zabo bazosinyusa kulonyaka. Those who thought that EFF is a regional organization today know that EFF is a national organization. Nesifundazwe-ke sase-Western Cape esiholwa i-DA naso sesengcupheni ukuhamba ngoba i-Patriotic Alliance ithatha amavoti kubona kanye futhi ne-Freedom Front Plus. Kodwa-ke okhulumela i-DA Solimalathi uthi lokhu angeke kuze kwenzeke. Growth, even where we have had to contest in wards that were not held by the DA or were not the largest party in that. So that for us is an encouraging factor. Amaqembu ezepolitiki asalindele ukuthi umongameli Ramaphosa amemezele usuku lokhetho. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba ze-SABC eGoli. Kwalapha ezindabeni ikomiti yoluntu lwaseVerula eMethekwini elwa ukunqongophala kwamanzi kule ngingqi ithi abahlali badiniwe kungafezekiswa kwezithembiso. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwakhona kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe. Sibongoza ukuba wenze njalo kwinqaku lokuqala sithele. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe lilizwe lithe chu liguquka ngokumandla ukuba libe ngcono. Umongameli bephendula amaqela aphikisayo kwintetho yenze eParlamente kulosine weveki ephelileyo. Umongameli Ramaphosa uthe nakubeni kukuninzi okwenziweyo ukususela ngo-1994 kukho abo athe abafuna ukuvuma ukuba zikhona inguqu ezenziweyo kweli. Ogaqela isikhundla sobunkulu baphathiswa eGauteng kwi-DA uSoli Msimanga uthi i-DA iza kusebenzela ukuba apheliswe amagunya olawulo lwenkonzo yesipolisa phantsi kwarhulumente kazwelonke. Msimanga uthi uthemba ukuba aza kuza nempumelelo kwidabi lokulo olwaphula umthetho amacandelo akhethekileyo aphakanyisiweyo. Ebesenza intetho athi yeyona yeyobume bephondo eRhawutini phambi kweza kwenziwa inkulu baphathiswa uPhanyazela Isufi kule veki zayo. I-Democratic Alliance ingcwase kuluphumelela unyulo oluzayo likazwelonke nolwamaphondo. uSoli Msimanga uthi i-DA iza kugxila kwidabi lokuphelisa ubundlobongela, idale amathuba engqesho, iphelise ucimicimi wompane xa ithe yavotelwa elulawulweni. Msimanga uphakamisa ukupheliswa kwamagunya olawulo lwenkonzo yesipolisa phantsi kukarhulumente kazwelonke kunikwe amagunya amaphondo.
You must ask then, what is Panyaza's plan beyond this? There's no plan. This is why all of them are given temporary contracts. There are no permanent jobs that have been offered here. What we have been saying, and this is part of the fight that we want to take, is to then say, if you decentralize, for instance, the South African Police Service, you are actually then able to then recruit within those same people, within the CPFs that are already in existence, people that can be trained, that can be accredited, that can carry guns, that can enforce law, and actually can, arrest people. Inkulubaphathiswa ephondo eGauteng uPhanyazele Sufi ijolise uqesheni abantu bakumawaka amathathu kwiphulo inasi Spani. Kodwa Msimanga utyholwa inkulubaphathiswa ngokusebenzisa amaphulo akumila kunje ukugayela inkxaso yi-African National Congress. We're now seeing the desperation by this government, who are now all of a sudden in the year of elections have all this money and have all these vacancies to fill, which is not sustainable. Kwintetho inkulubaphathiswa exeka isigqibo sesebe likazwelonke lezimali sokuthatha i-2.3 billion rand yazibonelelo engachithwanga sisixeko saseTshwane. Umsimanga utyhole uLisufi ngokudlala ipolitiki. Ikomiti yoluntu lwaseverula eThekwini elukunqongophala kwamanzi kule ngingqi ithi abahlali badiniwe kungafezekiswa kwezithembiso okukulandela ukuba umasipala waseThekwini ethe uza kuthatha iveki eyongezelelweyo ukuphelisa ingxaki yamanzi. Ebutsheni bale nyanga umphathiswa wezamanzi nokutyula uMnumzana Senzo Mchunu wahlangana nabahlali baseverulema abasothongathi nasePhoenix wazibophelele ekubeni iza kube isonjulula ingxaki yamanzi lingatshonangela namhlanje. Izindawo esenyakatho yeTheku sezike zaba nenkinga yokuntuleka kwamanzi isikhathi eside. Ngenyanga edlule izakhamuzi zaseVerulem zagcwala iziteladi zikhalazela ngokungatholakali kwamanzi. Lokhu kwenza ungqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle uMnumzane uSenzo Mchunu avakashele le ndawo. UMchunu uthembise ukuthi amanzi azobe esebuyile ngoLwesine mhla zingu-15 kuNhlolanja. Nokho umasipala weTheku uthi phezu kwenqubekela phambili eseyenziwe ekufakweni kwamavalve amasha kube nokubambezeleka obekungalindelekile. Kodwa sasikade sicabange ukuthi kuyothi qamba kushaya umhla ka-15 siyobe sesiqede nya inkinga eyamanzi. Kodwa ke sibe sesihlangabezana nezingqinamba ezithize esasingeke sikwazi ukuthi sizibone ngaphambilini ukuthi zizoba khona. Izakhamizi ezisendaweni ezithintekayo zithi sekuphele izinsuku ezingaphezulu kwekhulu ompompi bomile. Bathi umasipala akaxhumani nomphakathi ukuwazisa ngezinselelo. It's only when we raise this crisis, this humanitarian disaster in fact, that suddenly they want to procure equipment, suddenly they want to inspect valves, suddenly they are saying that valves are dysfunctional, suddenly there's a new thing now called vandalism. We've never seen evidence of this vandalism. Umphakathi uthi iziphathimandla azenze okwanele ukulungisa inkinga yokuntuleka kwamanzi. Ngingunonhlakanipho Magwaza, ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umhlolokazi wetshantliziyo loluntu loyisonkohla uthi yamonyanyisa into yabarhanelwa ababini kwabathathu abavalelwa ngokubulala umyeni wakhe yokufaka isicelo sebheyile. Uzukisa Chabile uMziyanda Mdlungu noMzubanzi Chulayo bavele kwinkundla kaMantye eKapa. Mabandla uvakalise ngelithi akuvumelekanga ukuba abarhanelwa ngokubulala itshantliziyo loluntu njengomyeni wakhe uLoyisonkohla ukuba kuthi qatha kwasengqondweni kubo ukufaka isicelo sebheyile, ukuchaze oku njengokuchitha izixhobo zenkundla nezikarhulumente. Into kubana izikrelemnqa ezinjengezi zilapha nemigilamkhuba ezilapha kule court zifune uku-apply zifake isicelo sebheyile. Leyo into iyandikhathaza kakhulu ngoba mna ndimncinci ndimngaka andisenamyeni, abantwana bam bancinci abanatata. Andi-understand into yobana i-justice system yethu iwaste ixesha elingaka. Kukho abantu abahluphekayo who are law abiding kwi-country yethu, but i-criminals izikrelemnqa apha eMzantsi Afrika zina more rights than thina kuwastwa i-resources zikarhulumente. Inkokheli yombutho iSesiXhosa People's Movement wadutyulwa ngexesha ithetha kwintlanganiso nabahlali kufuphi nesikhululo samapolisa kwilokishi yaseKapa iPhilippi. Kukholelwa ukuba kwakujoliswe kuye ngenxa yoxanduva lwakhe wemaxhapheshu nalo ukucoca indlela kaloliwe nalapho abahlali babekhe izindlu khona. Inkundla ityhola ngokuba abarhanelwa babekucwangcisile ukuhlukanisa umphefumlo wakhe nenyama.
zotshutshiso lawuphikisana nezicelo zebhili zabantu kuba le nto lena ku-schedule 6 apho kufuneka bonisile bona okubana kufanele ukuba bayifumane ibhili kodwa ke thina siligunya lezotshutshiso sasiphikisa isicelo sabo sebhili kuba sibona ubuzaza betyala eli bajongene nalo. Uchabile uyikhabile ibhayile yaye ulindeleke avele phambi kwenkundla kwakhona ngomhla wama-28 kweyoKwindla uMarch ukutsho. Isicelo esisesikweni sebhayile sabanye abarhanelwa ababini silindeleke ukuba siqhubele phambili ngomhla wesine kweyoKwindla. Ukusasazwa kweendaba zobuxoki kumaqonga ezonxibelelwano kuyaxhalabisa ngeli xesha lonyulo. Ukushukuxa lo mba sinayo apha studio Sandile Hlangani. Sandile, siyakwamkela. Lithini ifuthe lokusasazwa kobuxoki kula maqonga kwezonyulo? Masibulise kuqala phaya ekhaya kuba bukeli bakho. Phambi nje kuba siyicacise bayenze kanjani lento le manje ukufundela i-statement ngoba lento ihlala isenzeka apha e-SABC. I-statement siphume izolo ngayo le fake news. Sithi ke SABC alerts the public of fake TV license email correspondence. Le email iqhubeka ithi ke ongayibhataliyo i-TV license uzawutshutshiswa okanye abanjwe. Ayikho ke lonto leyo. That is why SABC ikhuphe i-statement esinjalo. Kule nto ubuyitshilo ke wathi kakhulu ngeli xesha lezopolitiko okanye le campaigns as fake news zihlala zikhona. I-fake news ke nezigaba ngezigaba okanye izihloko ngezihloko kodwa thina ngoku sifokasa kule nto kuthiwa yi-propaganda. Le propaganda ke iyaspreadwa ukulahlekisa abantu. So kubalulekile abantu babazijonge into ezinjalo. Okubalulekileyo kukuba ujonge uba ikhona le nto kuthiwa yi-fact okanye inabo na ubunyani. Okwesibini, ikhutshwe ngubani okanye ezi ndaba zibhalwe yeyiphi publication okanye leliphi iphephandaba okanye eso sikhululo se-TV okanye se-radio. Umzekelo, uba ubekele i-SABC 99% yexesha uyawuyazi uba yinyani into ethethwa yi-SABC, noko uyakwazi ukurelaya kwi-SABC. Okwesibini, jonga okokuba ngobani abanye abathetha ngayo lento phambi kokuba uyingqine okokuba inyani. Okugqibela, zispreada ezi fake news ke okanye uba inxalenye ngalento sithi ku-social media uyalike. Uba usesanda ubhale into wayilike, whether bubuxoki okanye yinyani, ithethe ukuthi loo nto le uyavumelana nayo. Okwesibini, siyashera singabantu. Xa ubona into ngathi uyithandile uyayishera, ithethe ukuthi loo nto le uyavumelana masi ngazenzi into ezinjalo. Inkosi kakhulu Sandile ngexesha lakho. Kwezemidlalo, iNew Zealand idinga imitsi 227 ukoyisa uMzantsi Afrika kumdlalo ovavanyo wesibini eHamilton eNew Zealand. iKiwis sankonye isithoba sonke sothinti neentsuku ezimbini ukuze iphumelele lo mdlalo. uDavid Bellingham kuphela komdlali weProteas oye waziqaqambisa ngosuku lwesithathu lwalo mdlalo esifumanele ikhulu lakhe lokuqala. Ukhutshwe wonke uMzantsi Afrika unemitsi 235 kumangeno esibini. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe busuku benzolo. Butani mawethu qikelelo lwemozulu lumika nje siyabona into bangokuhlwa nje ezintshizane ezingephi ezilindelekileyo kwindawo esigudla unxweme pha eMpuma Koloni konyukela pha eMpumalanga ngokunjalo nakwelaphondo lase Northwest kanti ke pha kumimandla esentshona sabona into bazintshizane ezithe qane ezithe xhaxhe ezilindelekileyo kwindawo esemazantsi phaya entshona kanti ke ngomsombukelo ezilindelekile zamvula pha kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe lithekerhwele ngamafu kwindawo eziphakamile esentshona phaya eMpuma nakhona sabona into bazisekhona kaloku ezamvulana zingephi ezilindelekileyo kwindawo ezigudla unxwemela kwaseMpuma Koloni ngokunjalo napha KwaZulu-Natal kuyongena eMpumalanga eGauteng kuyoqhina phaya koPulukwane kanti ke mbukelo yabongozwa into buqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo pha kwelaphondo laseMpuma Koloni ngokunjalo nomoya uyakube ubhudla ngamandla phakathi kweTheku ngokunjalo naphaya eRichards Bay kwimimandla esentshona silindele indudumo ezimandla pha eNtshona Koloni ngomso ke mbukeli sabona into bazisekhona ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya eNtshona Koloni ngokunjalo nokulatyuza kwama
ngamandla kuquka ke nomoya uyakube ubhudla ngamandla phaya phaa kumzantsi ntshona welizwe kanti ke kulindeleke nemozulu eyomileyo nokudala kaloku imililo yamadlelo phaya eMpuma Koloni ngokunjalo napha kwelaphondo laseLimpopo kuquka ke nengxenye yephondo laseGauteng. Masijonge into yoba amaqondo wona okutshisa asibeka phina. Ndingatsho ndithi noko kufudumele eKapa lodumo ngo-15 ngelixa phaya eFredendal naseForestile silindele u-12. Maqondo athande ukuba phantsi ngesihlanu phaya eSutherland zaphinda thathise ngo-13 degrees eBhobhofolo ngelixa phaya eKomani silindele u-12 degrees. Ku-17 eMonti ze ibe sisithoba phaa eBethlehem kanti ke ngomsombukeli silindele imozulu epholileyo eKapa lodumo ze kwindawo esembindini kufudumale ngelixa lilihle izulu ngo-25 phaa eMonti 23 eMthatha. Kamnandima wethu.